Wait lang guys, tapusin ko lang sa ulit. Becky? Wait, kamusta wait? Short popcorn lang. Boss Henry, kamusta po? Bawat gabi is later. Kumano ako ba? Popcorn healer. Ayun the tiger. Zap color. Boss Henry, kamusta po? Pero kaway. Pupupatahan mo sila. Zap, hello. Kapitan, hello, good morning guys. Bago lang ko, sige lang. Patatapos ko lang sa work. Sige po, nakauwi ka na ba, ano? Boss Henry, nakauwi ka na sa inyo. Bumubra ka ba eh? Nakauwi ka na ba, Boss Henry? Queenie, hello, I remember. City boy, Tito Sir Saling po. Wala daw kapoy lang. Naman ako, nag-ano kaduman. Hindi pa tambay mo na traffic. Traffic, sige po. Thank you, Henry. Ingat ka po. 12 a.m. ka na. Nag-work ka ba ng 12 a.m.? Late ka na umuwi. ID, hello. Kamusta ka ba, Senny? Hindi ka na bumalik